a garan, gwechall bihan er gêr, pa oamp tostik an eil, an eil ouzh egile. Ouzh, diouzh, eus, deus. O bern fazioù 'vez gwelet pa vez kemmesket an holl stummoù-se. E brezhoneg klasel 'vez implijet ouzh evit tostaat an treo, pe reiñ da gompren e tost an treo. Pa vez implijet diouzh evit dispartiañ kentoc'h. D'an diwall diouzh ar C'hallaoued, d'an diwall diouzh ar C'hallaoued, ha war omp war ar Vretoned. Din dindan d'an emgann, d'an emgann, oh, din dindan d'an emgann ez an. Deus a vez implijet e brezhoneg komzet e plas ouzh pe diouzh hag ur bern stummoù zo. Sell ouzhin a vo lâret ivez sell diwin pe sell deus son. Met diwallet n'eo ket peogwir 'vez kavet ur stumm 'vel deus outi a zo vont da lakaat outi en e blas. Selaouet. Pell zo 'm eus dilojet ha 'm eus ket he gwelet, met me 'm eus dalc'het soñj deus outi em spered. Kalz traoù 'm eus dija gwelet 'pad ma buhez, met deus ar pennad amzer-se emañ soñj bepred.